Акай Ғолиб, бо диққат гӯш кӯ. Ман ҳамин гапҳое ки ман мегӯм дахил дора. Дардовараш ҳамея ки ҳамун нафаре ки видеоҳои бемаънию фачу умеда Парсаева ба шумо пешниҳод намудааст ки ролики тарбиявӣ омода кунем, вале шумо рад кардед. Ба чӣ хотир? И чӣ гапае ки ман ӯро истифода бурдум ирӯз як бадбахт боша мегирад? Дуздӣ кардаед? Ростша гӯед фақат. 10 бор ман тора гуфтам, и чӣ гапай? Не, и чӣ гапай худош? ин ҳолатҳое ки ман ҳастам бартараф мешавад, бовар ки бартараф мешавад, вале ина шумо метавонед ҳамин саволи ҳамун бародара шумо ҷавоб диҳед. Чӣ вай блогер шид, бояд ҳар рӯз қарз кунад ба такси биравад? Кадр Айсар, ман инҷа барандаем ё ки Умед? муҳоҷирони азиз, ҳуҷҷатҳоятон пур шудааст ва дар охири сол намедонед ки чӣ кор кунед. Шахси боваринок мекобед. Ман ба шумо тавсия дорам. Аниқтараш ман не, Зубайдулло ба шумо тавсия дорад. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо ширкати Бахаро тавсия медиҳем. пас дӯстони азиз, метавонед ки ба рақамҳое ки дар рӯи экран мегузорем бемаълум муроҷиат намоед. Баха як нафари шахси ғамхору мақсад метавонад ки кори шуморо дар як муддати кӯтоҳ ҳал намояд. Шуморо аз хати сарҳад бурда мегузаронанд, ҳуҷҷатҳоятонро тахт мекунанд ва ба манзилатон мерасонанд. занг занед, бетараф набошед. апа ва хоҳаро, як хушхабар. шахсоне ки мехоҳанд ки дар Фаберли кор кунанд, рақамҳои дар рӯи экрани худи ҳозир бинависен, 500 рубл автоматӣ ба шумо туҳфа карда мешавад. дар инҷа кор қадар қиин нест. бисёриҳо мегуфтанд ки қинай натонистем. ҳозир дар омади соли навӣ як намуд роҳи осонша ё пайдо кардагиянд ки шумо дар муддати кӯтоҳ соҳиби маблағҳои калон мешавед. ин ҳамин рақамҳое ки ҳастанд, номаш Мадинабону, марҳамат муроҷиат кунед. дар муддати кӯтоҳ шуморо мефаҳмонад. ногуфта намудад ки замоне ки регистратсия мешавед, ҳатман 500 рубл ба шумо туҳфа карда мешавад. чӣ хеле ки медонем дар муддати кӯтоҳ бисёри модарону хоҳарону апаҳо соҳиби маблағҳои бениҳоят калон шиданд, соҳиби хона шиданд, соҳиби мошин шиданд. марҳамат, ин шанса шуморо ҳам як бор айдаст натиҳен. ин ҳамин рақамҳода ҳозир нависен. шуморо тез тарак регистратсия мекунад. дар омади соли нав бо чанд туҳфаи дигар дорад ки шумо соҳиб мешед. марҳамат, ба Мадинабону муроҷиат кунед. салому дуруди бепоён ба кулли нафароне ки айни ҳол моро тамошо дорен. меҳмони навбатии мо акаи Рустам Азимӣ дар барномаи чеҳраи Инстаграм. хушомадед акаҷон. як дуруди худтона ба мухлисое ки моро айни ҳол тамошо доран мерасонед. Кадр Айсар, ман инҷа барандаем ё ки Умед? шумо фаромӯш кардед ки ман барандаям. узри зиёд акаҷон, ҳаме айсавое ки бисёр ба ҳами роҳ мерем, ҳам журналисти, ҳам ровигӣ дар тӯйҳо камтар одат кардагием. Даҳани омӯхта. узр акаҷон, узр. Ташаккур Умедҷон. саломи гарму самимонаи мо Нисори Якоя ки шумо тамошобини ҳамеша фаъоли канали Меропро. Инак фурсат даст дод, боз дида ба дидор расид. барномаи мо унвон дорад чеҳраи Инстаграм ва меҳмони нашри барномаи мо ҳастанд Умед Таҷван. Умедҷон дар интернет аллакай бачаи Инстаграм шуда мондааст. агар рӯзе видеоҳоу наворҳои ӯ дар топ набарояд, хобаш намебарад. барои ҳамин сирри муваффақият, кору рӯзу рӯзгорашро биёед беҳтараш аз худи ӯ дар шоҳидии шумо пурсон мешавем. хушомадед. саломат бошед ва бори дигар салому арзи бепоён ба кулли нафаре ки аз шабакаи ютуби бародармо Меҳробпро моро тамошо дорам. ва саволи навбатие ки акаи Рустаму ба мо дод, сирри муваффақият дар чист? сирри муваффақият дар ҳамие ки замоне ки мо соли 2018 буд ба ҳамин соҳаи видеоҳои тарбиявӣ ворид шидем. хай хитон наметонен бидроен анализ кунем ки ҳамун замонҳо набуд нафаре ки видеоҳои тарбиявӣ кунад. буд бародармон акаи Усмон буд, Дишей буд, акаи Дилшодмон ки ӯрам наворҳои ҳаҷвӣ мекарданд. яган ҳамин бозори Инстаграм як анализ кардем ки набуд блогере ки наворҳои тарбиявӣ кунад. баъдан даст задем ба наворҳои тарбиявӣ. Умедҷон, имрӯз дар интернет танқиди шадиди устодон атрофи он блогерону он нафароне ки хасакӣ дар интернет пайдо шуданд рафта истодааст. ва ин як беморӣ аст ва бояд решакан бояд кард, мегӯянд ақидаи онҳо. шумо назари худро мегуфтед, барои чӣ бештар санг мехӯранд он нафароне ки дар интернет ворид шуданду аз ҷониби устодон қобили қабул нагаштанд? нигоҳ кунед акаи Рустамҷон, моро як ҳафтаи пеш радио файрод карда буданд, даъват карда буданд. он ҳам ҳамин мавзӯъ буд. чӣ хеле ки шумо гуфтен, ҳамин мавзӯъ буд ва ин хубе ки ҳанамон ҷониби танқид ҳамин устодо раво мебинанд, барое ки аз ҳама дардовар чиз дар ҳамин соҳае ки ҳамво ҳастанд, биёен номшона нагирем хубтарай. аммо ба ягон кас аслан бахелӣ надорум, лек дардовараш ҳамея ки ҳамун нафаре ки видеоҳои бемаънию фачу
ба қавли бемаънӣ ҳам хеле видео мекунанд ва нафаре ки видеои хуб бо маънию як дарди ҷомеаро мега ҳар душа блогер мегам. барои ҳамин и бениҳоят дардовар нафаре ки тамошо доранд. ман бисёр мехоҳам ки дастимои ана ҳамун блогеро тамоми блогерора баҳонатан и хубай. яъне шумо мехоҳед ки решакан гарданд? бале. шуморо аксарият обуначиёнатон намедонам барои кадом хислати бадатон бошад ё ки некатон бошад бад мебинанд. саломашонро магар алейк намегиред? нигоҳ кунед. ба мо шикоят карданд. аз соли 2018 ман ями аввалаш бигум вақте ки вориди ҳамин соҳа шудем бовар мекунед агар худчон ба ҳамун кирдори худчон ба ҳамун мафкураи худчон хафа нашуда бошам ман ягон каса хафа накардам. баъзан ҳолате мешавад ягон нафар дар раҳ маро мешиносам бовар кунед 10 минут ман қачон гап мезанам ҷурае ки дабар май он дӯсте ки дабар май вақте ки ман баҳс мекунам он ҳамун суханрӯи қатъи ҳамун нафар меоям мегӯяд бачаи кадом шиносад мегум шинос набуд чӣ хе мега як мара шинохт мисол мухлис буд як бародар буд ки тамошо мекард ман қатъиамаш кӯшиш мекунам муомилаи хуб дорам вале ҳолатое мешавад ки як нодидагарӣ мекунӣ як намебинӣ ҳамун чиза мумкин ба ҳамин сабаб бошад агар не бениҳоят одами хубе ки ман ҳастам шояд ҳеч кадом бошад. ташаккур. саҳнаи тарбиявии умед аз ҳаёти худаш ҳам гирифта шудааст ё на? бале буд. кадом саҳнаатон ки мо дубора мехоҳем тамошо кунем? саҳнае ки саҳнаи хеле дардовар набуд вале саҳнаи ошиқӣ буд. ман аз мардум хоҳиш мекунам ки ҳатман ба саҳифаи шахсии умед ворид шаванд. ҳатто ҳолате буд ки дар ҳамун донишгоҳ мехондам чорум курс будам дар ин ҳамин заметкаи телефон ман як сценария тартиб дода будам ки зиёдаи 8 қисм буд ҳамун ҳаёти худам ки якум то чорум курсира чӣ гуна вохӯрдӣ чӣ гуна айни ҳол худоро шукр зану фарзанд дорем соҳиби ду писарчаи дусуяк ҳастем ва ҳаман ҳамун меҳнатҳое ки мекунем ҳамун ҳушу хаёлам фақат дар оилаву дар зану фарзанду падару модар аст. зиндагиятон дар душанбе аст ё ки дар ҳамин ҷо мо аз ҳамон соле ки падару модарро мега аз соли 1993 дар ҳамин шаҳри душанбе 93. ташаккур. ҳар нафар андешаҳои гуногун дошта. вақте мо савол додем вақте соли нав меояд яке табаш чоқ мешавад дигаре табаш нохуш мешавад. худи шумо чӣ бовар мекунед акай рустамҷон ки нав камтарак мафкурамон дар ҷош омад оиди чие ки шумо гуфтен дар зимистон таби шумо болида мешавад ё ин ки нохуб мешавад. албатта ки хуб аст зеро ҳар сол 26 декабр зодрӯзи писари калони май абдуллоҷон ки соли 2022 таваллудшудагӣ буд ва ҳамин хотир вале анамин зимистон анамин сардиёра ман бад мебинам аз зиёди ман як калима мегум баъзан яки дуруягӣ нестаю ҳатто ҳолате ҳаста ки як барф мезанад ҳар яки мо дар инстаграм якдигарро бо барфи аввал табрик мекунем вале намедонем ки дар ин барфию дар ин сардии зимистон касе гӯшна касе пойлӯч хоб аст ба ҳамин хотир хуб мешавад ки анамин чизоро хушбахтии нафароне ки ҳастанд дар инстаграм камтар ба номиш гузошта шавад хуб аст. ҳатто як олим бениҳоят як гапи хуб гуфтагӣ буд то ҳозира дар ёди ман аст мега ман зиндагим хубай вале дар инстаграм як сторизову як историҳое мекунем ки бигзор одамон бигӯянд ки ҳамин нафар як содафела як одами беақлай вале ҳар як чиза сториз инстаграм гирифта намешавад ку ҳастанд нафарое ки дар инстаграмшон камтар ба лаҳҷа гап занем як намуд сторизову як намуд темаҳое мекунанд ки дар зиндагӣ бовар кунед хеле нестанд ман дидагим ҳамин чиза ка ба ҳамин хотир чизе ки аст ҳамонро хубтаре ки ба намои шумо. умедҷон чӣ хеле ки дар боло қайд кардем танқид ва дигар блогерон агар ки шуморо танқид кунанд ба ғазаб меоед ё аз паи ислом мешавед? аз паи ислом мешавем. яъне ки шумо хашму ғазаб ба намеафтед ва дарҳол занг намезанед додувори намекунеду аз паи ислом мешавед? не мешавам ака. яъне бовар кунед биёен ҳамаи ислоҳ шудана ба як мисол биёрем. дар як тӯй будем аввал ҳамаи ровигӣ буд баъд як нафар омаду ношинос гуфт ака ҳамаш хубу вале дар саҳна кам баромад мекунӣ.
گفت برنده باید زیاده 5 6 7 10 دقیقه برآمد کنه. ولی با یک دو سخنای ناجورم گفتک با همین خاطر هم عصبی شدم که ولی هم با همه چیزا اصلاح کردم. انا حاضر زیاده در هر یک برآمد 10 مینوت 8 مینوت یعنی که با توی هورویگی میروید. کم تشکر. سوال دیگر امیدا پارسایова با شما پیشنهاد نموده است که رولی تربیوی آماده کنیم ولی شما رد کردید. با چه خاطر؟ به خاطری که همراه یکی فاروق سنگینفوز یک چند نوارهای حجوی کرده با همین خاطر رد کردیم. تشکر. با باور یا این حضل امیدجان بود و بله شوخی بود. تشکر. سوالای همیا که همین خیبت همین باردار رستم دیگه ندونستیم چی جواب بدیم. امیدجان صحنه‌بازی شرطی برنامه ما است و خوب نخود در اینجا همیشه میترسیدم که حتمی باید نقش بازید. خود رو در سیمای بلوگری که پند و اندرز میگوید و مردم رو برای راست هدایت میکند میتوانید که یک ابراز نشان دهید. بگذار کوشش میکنیم هر یک نوارایی که ما میکنیم تیاری میبینیم و بعد از یک روز میبریم اون رو ثبت میکنیم. امروز به تیاری تیاری باشه چگونه کدام موضوع ده اگر که ایهوداش برآمده میکنیم اگر بگذار در یک موضوعی پرتافته رفتن باشد، عشق باشد، نامردی باشد، چیزی که خودتون خواهید. نقش یک نفره که یک دختره با امید کردگی پرتافتگی گویا که شما همون نفرینو من شما را نصیحت میکنم. میشه. رستم جون هیچ خالی رفتاره برادر من 10 بار تو را گفتم که دلی دختر نازکه با دلی دختر بازی نکه این چی گپه که ما او را استفاده بردم این روز یک بدبخت باشه میگیرش در اصل میدونی که انمو بدبختی چی خیلی با دلی دختر بازی کردی و حاضی پرتافتیش باور که اگر همه چیزا فرد و شما تو رستم جان با میگم تا اگر از فرزندت نبینی بعد با قدر انم دختر میرسی باور که رستم در خشم و غضب فرو رفته و در حالت کفیدن قرار داره میتونید که همون لحظه رو نشون دهید. رستم 10 بار من تو را گفتم این چی گپه نه این چی گپه خودش یک چیزا به اجازت با یک از دیگر نته اوی ممکن نیست اوخی آروی ادب هم نیست چی تو مرازی گفتی که اکجا ما تنها پای افضلای شما را دادم اوزی من تو را اگر یگان چی نگم فردا میدونی چی را برآوردم اتی با بیرون باور که رستم جان رستم باور که این کارت خطاه من دیگر نبینم این کارت التماس من نمیخوام دیگر اگر امروز من صدی روی تو نشم فردا میدونی چی گپ میشود بس که سوداگیره التماس اکا جان کلان هم باشه التماس خود حرمت کرد برای یک پای افضل 150 سومون برای یک پای افضل نه من 10 بار با گفتستم پای افضل بهانه ولی اگر همین روند کلانتر شود چی میگه کو علاج واقعه پیش از وقوع التماس من دیگه نبینم باور که داد چی با بخدا دانش درو وارد خدمت قریب خیال کرده به ایروسی امید جان سلام ازش با گریه به دوست داشته خود گوید که شما رو ترک نکند تو برای پول همین کارو کردی باور میکنی من از جانم زیادتر تو رو دوست می‌داشتم ولی این حالتایی که ما هستم برطرف میشه و باور که برطرف میشه ولی تو خوشبختی را اگر در پول دیده باشی مایلی بیره ولی خوشبختی در پول نیست دستوی بی پوله بهترین نه راستی اکای رستم جان چی نقشه دادن ما گفتم شما پیشا که ولی به تئوری کمتر کی نیو کمتر روشنی انداختن همین چیزا ما کردیم یگان جایی بعدش نیست رحمت توانید امید جان سوال دیگر از بلوگران هنر و ملکه کدومش به شما پسند است چیز نگوارید کدومش پسند نیست میتونید نام گیرید ناپسندیده شما نام گیریم کدومش به شما معقول است کدومش معقول نیست بیاید چخیلی که گپ بین ما و اکای رستم میرود باور کنید چی سوالی که همین نفر ما داده من یگان تاشا خواندگی نیستم تماما ولی از بلوگرانی که اکای رستم میگم پسندیده ما در وقتای اخیر همین هنری اکای غلیب معقوله با کدام خاطر نه تنها هنرش باور کنید همه نوارایی که حجوی میکنه همه باز کارگردانی میکنه همه چی میگن سناریست چی سناری که هست برای کلیپ دیگر نفر و برای انمو
صحنه‌های خودش میسازه و خودش حرکت میکنه و همین خاطر بسیار همو فیلم‌های کوتاهی که در اینستاگرام میبینن 8 میلیون همشون همو دستنویس همین اکای غالیب خودشه و همین خاطر ما به نیاد احترام میکنم هنر همین برادر هنر همو برادر غالیبه. سوال دیگر دزدی کرده راست چه بیت فقط؟ بله اکا. چی دزدی؟ میگم اکا یکم جای پوشیدش نیست. ما پیش در نویای اسماعیلی سامانی در نزدی خونمون در نزدی آمفی‌تئاتر بود. امی دیوالی ما بود یک دیوال هم ما را جدا میکرد هم همسایه را. هر وقتی که همسایه میرفت انگور داشت باغ داشت هم که سیب و انگور و شفتالو و انار هم خیلی چیزا بود میبرامدیم میدزدیم اکا انا بعد یک همسایه دیگر داشتیم از اون طرف بود از زردالو داشتن زردالویی که اول با قول غورا میگوین که همون که چندین برو ما را سر کردگیان اجیاتی بیاد ایشان میگو او چجور اولا بخشش با فکر میدونه خود چونم نه که من میگم مایده بودم نمیدونستم از کجا سوم به دست بیارم برای می جوانای وزرا دارم توصیه میتونم که همین کارو نکنین از کجا سوم به دست بیارم یگان درآمد نداشتیم که مکتب خوندم از کیسه مادرم 20 تومان میگرفتم میرفتم با کامپیوتر بازی مشغول میشدم گی تی ای کی کانتر اینا که حالتا بود برای که شما سوال داریم من گفتم جواب بده. تشکر. نه هر کس این خطای خود رو مقصد قائل میشود لیکن میجان توانستن که در چشم ما بگویم. سوال دیگر اینترنت به شما چی داد؟ آبرو دوستای نزدیک که بسیاری همی دوستایی که این حال ما دارم همش همی اینستاگرام و همی اینترنت های ولی بنیاد انسانای خوبم هستن ما شکرگزارم که هم خیلی نفرها تقدیر با ما رو پرو کرد. بسیاری گمان میکنن که بلوگران ثروتمندند تگی دستشون خانه و ماشین های قیمت‌بها و دیگر ولی فکر میکنم که خطا میکنن. حالت شده است که در زمانی که شما نام دارید موفقیت در کیسه‌تون یک روز بی پول مونده باشه. نمیدونم شما دیلی ما را خواندین سوال دادین ولی نه حیات شما شاید حیات من با مانند باشه. نگاه کنین حالتش دیگه اصلا وقتی که پول نباشه در کیسه ما این حالت با فکرم در همه مردک میشه پول نباشه من تماما خونه نمیبرم تا 3 روزه باور میکنین تا 3 روزه حتی من نمیبرم. حالتش دیگه که یک ما با جونا میکنم این چیزا بگذار چگونه که قبول کنم مردم ولی این زندگی ما اویلم در امن شکرانه خدا که وطنمون صلح و ثبات داره هر گوی که خواهیم میگردیم هر گوی خواهیم با هر دولت سفر میکنیم و همین خاطر حالت میشه در کیسم 10 سومونه ما همیشه نقشه میکنم باور میکنم نقشه میکنم که ما امروز ای خونه که در طرفی سویستانه طرف مسجد نو لوچو ای همونجا ما در 52 میشینم تا کاروان میرم دوم سومش با بازگشتم ما حساب میکنم در یک روزه که مثال این حالتا ایسر ما گذشتگی میشینم مثال بعضا اولایی که من میشتم خیلی کمتر خجالت بودم даже در رومم گفت اگر من نمیدونم چی با و یا این گپ گفتن من میدونم که مفکوره و یا پاسته بگذار یک برنامه پیشم برام در مارشگاه 19 شتگی بودم و یک نفر اومد خیلی در روم نگلا در روم اومد گفت چی بر شما گفت بلاگرین گفت با مارشگاه میگردین ما باور میکنین در سوال اول ما ندونستم چی جواب بدم ولی این از شما میتونین همین سوال همون باردار شما جواب بدین چی وای بلاگر شید باید هر روز قرض کنه با تاکسی بره و چی وای بلاگر شید باید ماشیناش رنت تکر بگیره هر یک نفری که بلاگره ما باور دارم که سطح زندگیشون نه بلنده نه پست ولی در همین ساحه یک کاری کرده هستند که زندگی خودشون بیوان و ما باور دارم که مهنت کنن به همه قلو میرسن و همین خاطر بیاید همین فکرایی که داریم ایسر ما دور میکنیم که یک بلاگری که در مارشگاه میره که در اتوبوس میره و باید پاس بزنیم باور میکنیم بسیار همین اولیما بسیار همین اکتیورو بسیار نفرایی که خیرتمندن سوم دارن لیکن با همین مارشگاه و اتوبوس ها میرون. بله از دوست ترس داره؟ بله اکا. از چیز؟ از چیزش؟
аз дӯсте ки бовар мекунем як сири дилта мегӯям нафарда ва рӯзе ҷидо мешина кам хиёлате мешавад ҷидо мешин баъдан ҳамун сирое ки ту гуфтагӣ вай метавона як матали ҳастае ку матал не як бале ба захмҳои дили дӯст ҳамун нафаре ина мегӯянд ку душман курай вале дӯст медонад ки ай куҷо зарба бизанад ҳами мавзӯи гапи ма дар ҳамин бора буд ки яъне шумо дар ҳақиқат тарс доред бале ҳаст ихе ҳолат буд саволи дигар аз корти кадом бонк истифода мебаред бисёртар душанбестӣ яъне ки шумо муштарии фаъоли душанбестӣ ҳастед саволи дигар анекдот гуфта метавонед ҳамагӣ мешунавем як латифа ҳастай кӯтоҳака кай ҳаминҷа хай нафаре ки бо тамошо мекунанд модар ҳамроҳи бачааш дагия ва бачааш савол метавад иқакай бачааш савол метавад очаша ки оршо мега ҳами отам ягон бор маст омадагияй хона ва бача модар ҷавоб метавад ки не мега бачам ва я маст овардагиям вақт хиёл карду ки ҳози модар як саволе метавад ки не бачам вай падар ти хали неста не вай маст омадагӣ нест вай маст овардагиям яъне ки айҳад зиёд ташаккур меҷон иқакай вале мазмунш камтара бале дуруст аст поёни барнома аст поёни сол низ ҳаст ва ман мехоҳам ки шумо ягон хатои кӯчаки худро ки дар назди модар карда бошед аз ӯ узрхоҳӣ кунед раҳмати калон ака соле буд ки ягон модар барои як хатогие ки мекунем ҳеҷ вақт агар дар рӯмонам сарзаниш куна вай ҳамавақт дуои не ки вай дар болои сари мо ҳастай дар борои мои фарзандон ҳоҷаҷон медонам ки ман ҳамин гапҳое ки дар камера гуфтаистам дар рӯ паротон гуфта наметавонам барое ки ман як писарам ака ба қавле ишам пӯшида намегирем мегӯм ба монанди чӣ мегӯянд як гили сари сабат калон кардагиам як нафаре ки камтара гапи вай биганакам ман сраза хафа мешавам ба ҳамин хотир модарҷон узр мехоҳам барои ҳар як хатое ки дар ҳамин соли гузашта кардем умедворам ки мебахшен ман ҳамавақт шуморо дӯст медорам вале бисёре ҳолате мешавад ки маро мегӯянд ки занг биза ба модарат дӯстдорӣ баён кун вале дар ин ҷо қаҳрамони асосӣ падарам аёд намебироем падарҷон шумоам узр мехоҳам барои ҳар як хатогии кардам ҳамаи шуморо дӯст медорам умедҷон дар бораи падар гап задеду як чӣ ба ёдам расид чаро мо нони падарро мехӯрем бо нони падар калон мешавем чаро як бор дар рӯз гуфта наметавонем ки падарҷон дӯстат медорам бовар мекунед ман ҳамин корра дар рӯзи тӯём кардагӣ будам бисёр дар ҳама ҷо даъвати модар сухан мекунем вале падар ба гӯшаи фаромӯшӣ мерава и ҳаст ҳамин хел хай бисёр чӣ хела ин фарзанд модар чӣ қадри калон мешаву падар ягон муҳоҷират ё ки ягон кор мерава фақат меҳр дар ҳамин фарзандай меҳри фарзанд ба модарай намедонам ман дар ҳамин тӯём кардагӣ будам аввали сухана кардам ман ҳамо навора ман шумо дар роӣ мекунам баъдан монен ҳамҷа қаҳрамони асосии аёд наҳои бирори ҷаба ҳамаш як чизи дигар мегӯм баҳри ҳамаи нави ҷавоно вақте ки падару модар дуо метавад вақте ки анамин ду фаришта дуо метавад бо ки касе чизе мега гӯш накунед чунки биҳиш зери қудуми модаронай аввал ҳамин сухана кардам натонистам ба худо гирьям омада ка намедонам чӣ ба мо наметонем дар рӯи падар мардонавор ранги ҷура гап занем ки падар ман нахе нақша дорам падар ма ҳамихе наметонем гуфтам ҳама вақт сиёсати падарон намегузорад ки мо ҳарфи худро дили худро бигӯем вале падарон зинда бошанд мо ҳамеша дӯсташон медорем қаҳрамонан чӣ хеле ки мегӯянд ҳар он ки дар оила ҳамчун сипар аст падар асту падар асту падар аст ҳар ки қадраш ба ду олам аввал аст падар асту падар асту падар аст бигзор ки падарони тамоми рӯи дунё ҳамавақт саломат бошанд умедҷон мо таманно мекунем ки муваффақияти калонтаринро аз ин зиёдтар соҳиб шавед саломат бошед ва худо кунад ки нақшаву ниятҳои нек ки худро анҷом дода боз меҳмони барномаи мо шуда сири дили худро қисса кунед
дар охир ба кулли онҳое ки моро тамошо карданд соли навбари дигар муборак шавад. аз ум эҷо миннатдорем ки меҳмони барномаи мо гаштанд. Ташаккури зиёд. Раҳмати калон барои даъват ва барои қадрдонӣ кардан. Саломат бошед. Саломат. Раҳмат.